Rituko ria rero nigo esukuru y'esekondari ya Nyabisase eyio ekonyara koba kegotoka ase wodi ya Masige yanyara koba kegochengera rituko eri iga ase ose ase bate ase banyara koba bagochengera omoyega oyio omanyekaine buna prize giving ase abana baria banyara koba bagokoria buya ase amatemo amanene a KCSE Ase omwaka onyare koba kogoeta omo MCA bw'ensemo eyio ya Masige West ase erieta Jacob Bagaka nigo anyare koba gakomochia ensector ye chisemi ase ogotiga abana baria ba CBC ase chisukuru chi'oboroso na ebirasi biabo birosire ase chisukuru chiria chie chisecondary. Nonye nabo nigo Bagaka anyare koba gakomochia omorai bw'ense Doctor William Ruto ase okoirania egati y'abawaziri Abwo anyarete koba kagoaka isiko ase ebarasa yanyarete koba kegoeta. Egento ng'oboete inse nekero abana bakure, ekeraki negioka inche ng'oboete. Nitwachire rituko ria rero ase ogosegeka amasomo ase esukuru ya Nyabisase, eyio ere esukuru enene pi ase eward ya Masige West, naboigo one of the best performing schools ase sub county ya Nyabache. Kinire korwa 2016 to now abana barenge 152 lakini rero we are talking about a population of 3700. So as the MCA for this area I'm proud of the school ne performance ya abanafunsi yabo omwaka oete ekero banyorete emean ya 8.06. We have encouraged them ekero bakore omokia omwaka oyo their target is 9.0 and we are very confident ng'a baperform. Kuna changamoto especially mambo ya junior secondary. Vile mnajua wakati CBC ilianza it was supposed to be domiciled in the secondary level. Madarasa yalikuwa yamejengwa pale, lakini sasa the mfumo mpya ukaleta eh, CBC kuenda kule kwa primary school. Kufikia sasa ni mwezi wa saba, hatujaona vile the national government is committed to ensure now that grade 9 which is going to be in the primary section is going to be uh, hosted in the primary schools. Kufikia sasa sidhani kama kuna madarasa ambayo imejengwa kwa junior secondaries to accommodate the students ambao wanatoka grade 8 kwenda grade 9. Tunataka kujua hiyo commitment and that's why we are asking the president to sit and look for solutions ambazo zitabadilisha Kenya. Dr. Jacob Bagaka ase eng'encho ya academic day ya Nyabisase because on Friday ninche natenenete nainche Magenge Secondary School ase eng'encho y'amang'ana ayio ayio. Nagokigwa ase eng'encho ekero abana bare koba awarded, baria babwate A A korwa form one mpaka form four, abaiseke mbarengo na abamura mbarengo. Naende goetera amang'ana y'ebasari ayarentwe ne county goetera omogabana oito Paul Simba Arati, twarora ogochenchia okonyene gose naki tokoroka ng'a 100% transition to secondary school. Inche ase okorora kwane epresident ya Kenya tera understand ecall ya Gen Z. Gen Z ekero basogete bakagenda estreet mbatebete arishe abo arusie bake naende abairanie. Ekero abarusete ewiki eyemo bachete bakabatiswa bakairana, goika atorokie ng'a nare ready gokora egasi na goonchoreria oborai bwa Kenya. Tekonyarekana arusie abaminister out of naende kumi na moja arente abanto sita. When you understand mambo ya education, if you are put in agriculture you must have a course and an understanding of that particular department. Si just rewarding people of UDA and all those things. Na pia we are not looking for kureward to the tribes. We want the president to choose ministers who can be able to perform, who are technocrats, who can be able to do the job they have been chosen to do. Nzi ambao na support sana. E, tupigane vita moja. Usikipigana na vita kumi utashindwa zote. Sasa mwamko ambao tumesikia kutoka kwa Gen Zs nationally ni mabadiliko ya national government. Wacha kwanza tumalizane na mabadiliko hayo. Tumesema mambo ya housing levy atuelewe. Tumesema mambo ya kupatia mawaziri kulingana na familia na vile unajua watu hatutaki. Tunasema ukienda kwa ministries and parastatals, Gen Zs wamesema si vyema kutafuta au the heads of parastatals kutoka kwa vijiji kule umetoka nyumbani. Unapata only two tribes Kenya mzima ndio kuna ile managing director positions. Hiyo ndio vitu tunasema, na mambo ya corruption iondoke Kenya.